Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-went ɣer srid-akini, le direct-akini seg Tizi Uzzu. Le direct tedwilt Iswi n JSK, neɣ micro ouvert, neɣ asawaḍ yelli, neɣ tajmaɛt n JSK, semmiwet-as akken tebɣam, ad s-nsemmi akken nebɣi, akken nebɣa. D tadwilt anda nettuɣal-d yal ass, ḥaca ticki yeṭṭef ccɣel nniḍen neɣ aɛekkur nniḍen, akka am les coupures tiswiɛin i d-ittilin n internet-nneɣ. Nettɣima-d akka di tedwilt akka am takini, anda i d-nettawi isallen ɣef tmurt-nneɣ dakini, di tmurt n Lezzayer, di tmurt n Leqbayel, u nettawi-d ladɣa ɣef leqdic i txeddem terbaɛt n ddabex uḍar, Jeunesse Sportive de Kabylie, ntabaɛ leqdic-is, aṭas i tt-iḥemmlen. Tuklal ad s-nexdem une émission ladɣa i wid tt-iḥemmlen, les supporters-ines, donc ilaq-aɣ ad s-nefk azal, u ad d-nettawi lexbarat iṣeḥḥan, xaṭer aṭas n lexbarat i d-itteffɣen sya u sya, sans être confirmé, sans être démenti, akken qqaren s tefransist. Wayakini diri-t, d lmaḍerra i terbaɛt, d lmaḍerra ula i tmetti neɣ la société en général, la société des supporters. C'est pour ça nwa akka s tedwilt akka am takini ad d-nettawi isallen iṣeḥḥan icudden ɣer terbaɛt n ddabex uḍar, ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, akk tlufa nniḍen, ama d ayen nniḍen, ama di tmetti, deg waddal, di tsertit, d wayen nniḍen. Ihi s lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ tikkelt nniḍen bac ad nehḍret ɣef temsal-akini, ad d-nawi awal ɣef wayen i d-yellan, d acu yellan d amaynut ass-akini. Imi ahat tamezwarut, ad d-nini kan, tarbaɛt n ddabex uḍar, tarbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel neɣ la Jeunesse Sportive de Kabylie, tettheggi akken ad d-yili ass n ssebt, ad d-tili terbaɛt, ad d-tili temlilit nettat akk d Horoya de Conakry, le champion de la Guinée, aseggas-agi iɛeddan, neɣ tallit, la saison sportive iɛeddan, u diɣenni ad d-yili, donc tewweḍ-d ɣer Lezzayer, tewweḍ-d d Nassim Ben Abderrahman i yellan, neɣ le DG n la JSK, directeur général n la JSK, i ten-yesteqblen netta akked wiyaḍ nniḍen, imḍebbren nniḍen n la JSK, i yesteqblen tarbaɛt-akini imi d-tewweḍ, umbeɛd stkelfen yis-sen s le bus la JSK, ssawḍen l'équipe ɣer l'hôtel i xeyyren ad ilin deg-s di Lezzayer tamaneɣt, di Cerraga, ɛla ḥsab i d-iffɣen sya u sya. Ihi umbeɛd tarbaɛt Horoya de Conakry ad d-terzu ɣer dakini, ɣer Tizi Uzzu, ad d-taweḍ ass n lǧemɛa, ya ad terr l'hôtel Les Deux Palmiers di Draɛ Ben Xedda, ɛla ḥsab akken d-nnan kra, ya ad terr l'hôtel Les Trois Roses dakini di temdint n Tizi Uzzu, neɣ asensu umi qqaren zik, asensu umi qqaren le Concorde. Donc voilà, d waki d isallen i yeɛnan l'adversaire n la JSK, ma d la JSK tama-s, tarbaɛt n la JSK tettkemmil aheggi-ines, tkemmel aheggi-ines deg unnar umenzu n novembre, seddaw lehwa neɣ ageffur, aṭas i d-yewten ugeffur ass-agi dɣa di tṣebḥit, u mazal ad ikemmel deg yiḍ-akini, ma d azekka ɣef 3 n ṣṣbeḥ, ɛla ḥsab akken d-yeffeɣ le BMS neɣ d bulletin de météorologie spécial i d-yetteffɣen sɣur ssrabes tegnawt, neɣ yettabaɛen tagnawt neɣ météorologie. Donc, voilà, ad d-smektiɣ kan timlilit ara d-yilin ass n ssebt, ad d-tili ɣef 7:30, u imferǧen ma bɣan ad ḥeḍren, donc ilaq ad rzun, ad d-awin les tickets-nsen, les tickets swan 500 idinaren. Ass-akini nexdem un entretien, wid iwalan la chaîne neɣ Kabylie News Télévision, nesɛedda-d kra les morceaux n l'entretien-akini n Mass Nassim Ben Abderrahman, anemhal amatu neɣ le directeur général n la JSK, i ɣ-d-ijawben ɣef kra n yisteqsiyen, ad nsel yiwen yiwen deg-sen akkagi, tura ma tebɣam ad nebdu yes-sen, uqbel ad awen-nefk asawaḍ bac ad d-tawim. Di lmezwir nesteqsa-t ɣef les conditions, le match akini, amek, dans quelles conditions ara d-steqbel Horoya de Conakry, ad nsel i Nassim Ben Abderrahman, aselway, dɣa anemhal amatu, directeur général n la JSK, ad s-nsel d acu i d-yerra. Azul fell-awen, azul i yakk widak i yettabaɛen la chaîne-nwen. Depuis le premier tirage au sort, c'est le premier tour n la Champions League. Akken teẓram yakk, le tirage au sort-agi ur ɣ-yerḥim ara, yesseɣli-aɣ-d di snat n trebbuɛa, yeɛni sɛan azal meqqren di la Champions League. Yeɛni, lḥemdullah, le premier tour contre Lmerrix du Soudan, nɛedda difficilement. Je remercie yakk les joueurs, yakk le staff technique, staff médical, le staff dirigeant ɣef le match-agi, yeɛni, nprépari-as akken ilaq, on a mis tous les moyens bac nqualifier. Tura, yeɛni, on prépare le deuxième tour-agi, c'est important de se qualifier à les poules. Les conditions de travail au Sénégal, akken ẓran yakk medden, les joueurs, ils sont dans le bon moral, c'est-à-dire, après la qualification, il y a eu un match contre le Paradou. Anda yeɛni nerbeḥ-d avec un bon score. Ncallah yeɛni ad tili la continuité, yeɛni ad enchaîner yeɛni les scores, surtout le match-agi newwi-d yeɛni le stade-agi n 1 novembre avant ur yumulugi ara. On a tout fait, nuzzel aṭas avec les instances de football, la FAF, la CAF. Ils ont homologué le stade pour ce match. Yeɛni, ncallah, nqualifier, yeɛni, pour les poules, ça sera autre chose. Voilà, donc, dagi yerra-yaɣ-id Mass Nassim Ben Abderrahman, le directeur général de la JSK, yerra-d ɣef les conditions générales. Donc, les joueurs, ils sont motivés, ils sont prêts ad xedmen lmeǧhud-nsen bac ad rebḥen timlilit-akini. Donc, il reste certains aspects ad nuɣal fell-asen diɣenni, ladɣa les billets pour les supporters, i lweqt ara d-aɣen les billets, ad nsel i Mass Nassim Ben Abderrahman d acu i d-yenna ɣef temsalt-akini. Les supporters zemren ad d-rzun ar unnar 1 novembre. On a mis les quatre guichets à partir, c'est lexmis, le 12, ɣef 10 n ṣṣbeḥ. Dinna nebdu ad neznuzu les tickets. Yeɛni, ad s-nini, yeɛni, les supporters ad ilin bien organisés parce que c'est la CAF. La CAF ur terḥem ara s les sanctions-ines. Ad ilin fair play. Nsoutenir l'équipe-nneɣ kan, parce que nous, daɣen, c'est les dirigeants de la JSK, on a mis une bonne organisation pour ce match, pour donner une bonne image dans la rencontre-agi, parce que tout le monde tabaɛen la JSK, l'Afrique, yakk anda truḥeḍ, ad k-inin la JSK, anda-tt la JSK, tura aql-aɣ nuɣal-d à la scène africaine, ad nefk une bonne image la JSK. Voilà, donc les supporters de la JSK, ilaq ad fehmen belli ma yella déjà avec la Ligue de football professionnel de la FAF, la JSK tesɛa iɣeblan, ladɣa ticki certains supporters neɣ de faux supporters ttprovoquent des problèmes di le stade, comme les fumigènes d winat, ilaq ad ẓren avec la CAF, ça va être encore très difficile. Ma yella sɛan les responsabilités xeddmen ad cemmten la JSK, la CAF, ma lebɣi ay kun-id-isel ara. Wumi ara nẓer diɣenni la CAF, d ṣṣeḥ yesmeɛn-d ɣur-s, xas ur d-yenni ara Mass Nassim Ben Abderrahman, la CAF, imi ara timposer une sanction, c'est des sanctions financières, elles sont lourdes, c'est en euros, c'est en dollars, ça coûte cher, ça veut dire, voilà, d lmaḍerra kan ara d-awin i terbaɛt-nsen, dɣa ma ḥemmlen tarbaɛt-nsen, ilaq ad ttḥadren akkagi, donc ilaq ad rren lwelha-nsen ɣer tayakini. Dɣa ikemmel Mass Nassim Ben Abderrahman, yewwi-d awal directement i les supporters, d acu i sen-yenna, ha-t-a d acu i sen-id-yenna, d awal i wen-id-yenna a les supporters n la JSK sɣur Mass Nassim Ben Abderrahman, le directeur général n la JSK. Les supporters, ad sen-iniɣ, ilaq ad bedden avec leur club. Là, inchallah, daɣen ilaq ad ilin en force, parce que depuis tura 2010, on revient au stade de 1er novembre Tizi Ouzou, à la Champions League. C'est le premier match après 9 ans. Donc, je suis sûr que les supporters là, ad ilin en force, ad soutenir l'équipe durant les 90 minutes. Inchallah, l'année, ad nexdem un bon score, ad ɣ-yeǧǧen ad nruḥ avec, yani, avec un bon moral dans le match retour. Ad sen-iniɣ daɣen ilaq, il faut soutenir la dernière minute, parce que akken twalam acu yeḍran di lmatch-nni i iɛeddan, di les dernières minutes, nremonter le score. Le football deg-s 90 minutes. Ma ur tmarkaḍ ara di la première minute, tzemreḍ ad tmarkiḍ même di la 90e minute. Voilà. Voilà, d ṣṣeḥ, effectivement, teẓram amek la JSK tremonti-d contre Biskra, tremonti-d contre Lmerrix, jusqu'à la dernière minute, tarbaɛt tezmer ad terbeḥ. Tezmer ad d-tawi deux buts en 2 minutes. Tezmer ad d-tawi peut-être deux buts en 1 minute. Ma ḥercen ileɛɛaben-is, donc il faut que les supporters ad qqimen deffir ileɛɛaben n la JSK alamma yessifli l'arbitre la fin de la rencontre, umbeɛd dinna ma terbeḥ neɣ texṣer deg umatnayen, akken s-yenna Lewnis Ayt Mengellat, waki d lleɛb, ass ad terbeḥ, ass ad texṣer, nekkni nettmenni ad terbeḥ daymen, bien sûr, voilà. Nesteqsa-d diɣen i Mass Nassim Ben Abderrahman, le directeur général neɣ anemhal amatu n la JSK, ɣef la JSK en général, ar wanda tessaweḍ, les projets-ines, akkit, ma tzemreḍ ad aɣ-d-tawiḍ awal ɣef wayakini, ad s-id-nsel i Nassim Ben Abderrahman, le directeur de la JSK, d acu i d-yerra. Bon, la situation générale, le club, c'est vrai qu'on n'a pas les moyens de quelques clubs favorisés par des entreprises, quelques entreprises étatiques, mais toujours, Nekkni s les dirigeants, ama d le président, Mass, aselway le club, neɣ les dirigeants yakk i yellan yid-s, toujours en quelque sorte nettqellib-d akken des solutions pour mettre les bons moyens pour la réussite des projets, parce que ass-agi aṭas les projets i tesɛa la JSK, ama d la formation, neɣ le projet daɣen commercial, daɣen il y a des projets en cours. U nessaram daɣen les supporters-nneɣ, daɣen ma ɣ-d-fken kan, ma ɣ-d-inin yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Déjà ka ɣ-d-fken afud igerrzen bac ad naweḍ les projets-nneɣ. Parce que les critiques-nni ur ttawin ara lḥaǧa yelhan i le club, lhedra-nni di les réseaux sociaux, il y a des, bzaf, bzaf i yellan les derniers temps, l'intox, alors que akken twalam, la JSK, les recrutements, les changements i yellan di le staff technique, il a ramené un plus pour le club. C'est-à-dire, il faut toujours faire confiance à la direction et de la soutenir, parce que la force d'un club, c'est la direction, c'est les dirigeants et c'est surtout les supporters. Voilà, teslam a sidi Mass Nassim Ben Abderrahmane, yenna-k la force d'un club, c'est sa direction et surtout ses supporters. C'est très important, c'est une reconnaissance, la place du supporter. Donc, ilaq les supporters ad lḥun akken iwata s terbaɛt-nsen, akka i t-id-yenna, i t-id-expliqué Mass Nassim Ben Abderrahmane. Donc, nettmenni timlilit ad tɛeddi akken iwata, d timlilit n la JSK akked Horoya de Conakry, la Guinée, d tmurt n la Guinée, nettmenni akini ad yili, ad iɛeddi akken iwata, u ce sera tout à l'honneur de la JSK. Ttwaliɣ i Top Chat, aṭas yid-wen i d-tkecmem, lɛeslama-nwen akken ma tellam, ad wen-iniɣ azul akken ma tellam, Myriam, Kamal Uqasi, Ḥemmu Rabaḥ, Saɛid Uzenzani, Saɛid Uzenzani, ça me rappelle yiwen umeddakel i iɣennan taɣect n Saɛid Uzenzani, lmeɛna-s Yidir Bellali, ur t-ttsellimeɣ, d aḥbib, nḥemmel tuɣac-is, imahat ad d-nesɛeddi dɣa taɣect-agi n Saɛid Uzenzani, akka ciṭuḥ, ad nwali ma nesɛa ad d-naf ttawil amek ad tt-id-nesɛeddi, isemmeḥ-aɣ ad d-nesɛeddi tuɣac-is, bac ad s-tinim sɛeddayeɣ-d kan akka, nniɣ-as Yidir, nniɣ-as ma maɛlic ad d-nesɛeddi tuɣac-ik, yenna-d sɛeddi-d ɣef yiman-ik, il y a pas de problème, nekkni diɣenni, mada bina ad tissinem anaẓur akini, Yidir Bellali, d yiwen unaẓur yettɣennin tuɣac ḥlawen, dommage kan, il n'est pas distribué les CD-ines, les albums-ines, wama ad twalim tuɣac-is, d ayen yessewhamen, ayen at le style, il est doux, tuɣac, les textes d lɛali-ten diɣenni, ils sont recherchés, c'est philosophique parfois, voilà, la dernière fois yessufeɣ-d un slam, newwi-t-id ar dakini, un slam, d ayen at, c'est un album de poésie avec musique, avec fond musical akini, newwi-t-id ar dakini, yekka-d di tedwilt akini. Donc, imahat ad d-nawi, mi walaɣ Saɛid Uzenzani, walaɣ aṭas i d-ikecmen nniḍen, Naṣer, Ikru Berkan, lɛeslama-k a Naṣer, Brahim Rumi, Charles Maréchal, j'espère diɣenni ur tettuxameḍ ara, la critique, il est acceptable, mais Ayen nniḍen, les fausses informations neɣ xaṭi, ur ilaq ara, neɣ diɣenni ad nettdumun di les comptes n gar-aneɣ, ala. Kul yiwen yessexprime amer d lebɣi, imi ara d-nemlil ar dakini, c'est des idées ara d-nettexprimi. Voilà, anwa nniḍen, Tiziri, Amaziɣ, Ḥakim Lunis, lɛeslama-k a Ḥakim, Lexḍer Ben Kerru, lɛeslama-k, azul. Anwa nniḍen, anwa nniḍen i d-ikecmen ur t-id-udireɣ ara dakini, Yidir Belḥewwas, lɛeslama-k, azul. Abeḥri Tili, azul. Redwan Burfis, tanemmirt-ik, yenna-d bravo a Dda Muḥ, eh ben, thank you very much. Voilà. Asawaḍ yelli, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ma tebɣam ad d-tawim ɣef wayagi, ɣef wayen d-yenna Mass Nassim Ben Ɛebderreḥman, amek surtout nebɣa ad nẓer, imi d-yewwi awal, surtout c'est le rôle du supporter i temlilit-agi i d-itteddun, c'est très important, amek ilaq ara ddun les supporters. Tamezwarut, ilaq ad teẓrem belli ass lexmis, donc azekka, ara bdun ad znuzuyen les tickets, ass lǧemɛa ur znuzuyen ara, ass n ssebt ma ggran-d kra les tickets ad ɛiwden ad ten-zzenzen, ad fetḥen dakini di Tizi Wezzu, ad fetḥen quatre neɣ cinq guichets, anda ara d-aɣen les tickets-nsen les supporters, umbeɛd, voilà, ad d-rzun, u ad ḥeḍren timlilit akken ilaq. Yella wi i d-isawlen amezwaru, ad s-nsel. Azul. Azul a Dda Muḥend. Lɛeslama-k, ça va? Nek ça va, lḥemdullah, amek tettiliḍ? Wallah, ça va, lḥemdullah. Anwa, smekti-yi-d kan isem-ik, anwa? Nassim si Paris. Yasin, Yasin neɣ Nassim? Nassim si Paris. Nassim, Nassim, Nassim di Paris. Lɛeslama-k a Nassim. Ṣaḥit a Dda Muḥend. Oui. Ẓer kan ma tzemreḍ ad tconfirmiḍ, je viens de voir sur les réseaux sociaux, oui, la démission de monsieur Chérif Mellal. Est-ce que c'est vrai ou c'est pas vrai? Non, à ma connaissance, non. Ma yella kra, a weldi, ur d-ttxammut ara, la veille du match, ad d-tawim tinatin akkin, les réseaux sociaux, c'est pas une source, hein. Xaṭi. Non, sûrement, c'est pas confirmé, mais non, non, xaṭi, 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 ad d-truḥem, ad d-tawim, xaṭi, a Nassim, ad d-truḥeḍ, ad d-tawiḍ une fausse information pareille, ça veut dire c'est pour déstabiliser l'équipe, neɣ d acu? Non, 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 xaṭi, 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 mačči, même, ad k-id-iniɣ, ad k-id-iniɣ, yeɛni, dans l'absolu, akken qqaren akkenni. Oui. Dans l'absolu, même ad yili, ad yeḍru quelque chose d'important d'un dirigeant neɣ kac ḥaǧa. Jamais ad yeḍru à la veille d'un match am akkenni. Donc, ur ttamen ara les fausses informations akkenni ttuqamem. Ur tent-id-ttawit ara, xaṭi, ur ttawit ara tagi. Anda tt-twalaḍ? Anda tt-twalaḍ? Tzemreḍ ad yi-d-tiniḍ anda tt-twalaḍ? Bah, sur Facebook. Non, non, ini-yi-d anta la page Facebook. Efk-aɣ-d la page Facebook. D'accord. Ceyyeɛ-iyi-tt-id, efk-iyi-d la page Facebook akkenni, ad tt-nvérifier d acu-tt la page Facebook akkenni. Parce que n'importe qui, il ouvre une page Facebook, ad d-iḍegger ayen s-iɛeǧben, wayeḍ ad iruḥ, ad ikcem kan, ad ibru imeẓẓuɣen-is, ad tt-yamen. Non, mačči akkagi. Mačči akkagi. Nekk, j'ai été ass-akini, à le siège de la JSK, tout se déroulait très bien, kul yiwen ixeddem lxedma-s, tout marchait très bien. Akka ur d-walaɣ JSK. Bah, c'est ça, tura ad nebdu l'émission ɣef temsalt am takini, wala ma ilaq ad nas. Tanemmirt-ik, tanemmirt. Xaṭi, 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 ur nettɛeṭṭil ara ɣef takini, ur ttpulimikiɣ ara ɣef takini, dayen. Oui, xaṭer ma d-iḍ, donc, Ccɣel i d-yewwin l'information-agi, donc. Non, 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 twalaḍ une page Facebook, n'importe qui yezmer ad d-iḍegger kac ḥaǧa pour troubler les gens, i leɛnaya-k, xaṭi. Ouais, c'est vrai. Xaṭi. Semḥ-iyi, Muḥend, donc, ma Maɛlic, maɛlic, mais meḥsub ilaq ad nettmezuri, bon, tura nniɣ-ak-in ad iyi-d-tiniḍ isem la page Facebook, ad k-iniɣ. Temtem ad iyi-tt-id-tiniḍ. Mačči ad d-truḥeḍ ad d-ḍeggreḍ kac ḥaǧa, umbeɛd ad d-tiniḍ, umbeɛd ad k-tt-id-fkeɣ. Non, efk-iyi-tt-id tura. Ad d-tiniḍ la page Facebook flan, flan, voilà d acu i walaɣ. C'est tout. Umbeɛd dinna, on peut, ay rnu, amer d lebɣi, ad iyi-tt-id-tefkeḍ uqbel ad tebdu l'émission. Ad iyi-tt-id-tceyyɛeḍ. Umbeɛd dinna, nekkini ad vérifier d acu la page-akini, est-ce qu'elle est crédible neɣ xaṭi. Parce que les pages Facebook, il y a des pages qui n'ont aucune crédibilité. Il y a des pages qui font un très bon travail. Nekkini, personnellement, j'ai donné un conseil pour la direction de la JSK, ad tqerreb iman-is ar les pages Facebook-akini, ad ten-tɛawen s les informations. C'est bien de partager. Tecka tili une page tesɛa jusqu'à 150 000 suiveurs. C'est un outil formidable de partage de l'information officielle de la JSK. Au lieu ad as-tiniḍ, maɛlic ad critiquin tiswiɛin, ad critiquin, ad uxmen, mais s'il faut s'ouvrir, bac la JSK, elle retourne à sa faveur, ayen akini, l'outil-agi de communication. Mais il y a d'autres pages, elles n'ont rien à voir. Elles sont là à lancer des choses, n'importe quoi. Ouais, même la direction de la JSK, donc, au niveau de la communication, cette année-là, c'est pas comme l'année dernière. Donc, parce que c'est quoi, donc, même des fois, sur YouTube, je peux cette année, sur Facebook, des fois, je garde quelques images comme ça et tout, sinon, cette année, il n'y a rien, donc. Non, tura, bon, à l'intérieur, oui. Nassim, waki nehḍer-it-id déjà. Newwi-d fell-as, mačči am d ass-akini, nehḍer plusieurs fois. Il y a actuellement un blocage en matière de communication au niveau de la JSK à travers la page Facebook-ines. Am ticki teḥbes uniquement ttaken ttṣawṛa akkagi, il y a des entraînements qui se poursuivent, tout, lḥaqiqa, tout marche, hein. Voilà, j'ai été, j'ai vu l'administration, elle fait son travail. Voilà, le directeur technique sportif, il fait son travail, il est là. J'ai vu dinna kul yiwen ixeddem, j'ai été à le siège de la JSK sakini. C'est quelque chose qui marche très bien. Rien n'indique belli ad teḍru lbumba-agi i d-tefkiḍ akkagi. Ala, c'est un attentat i txedmeḍ, a Nassim. Tanemmirt-ik. Je vous propose quelque chose. Xaṭi, tura ad bdun ad heddren tura s wawal-ik, ad bdun ad heddren wiyaḍ, sliɣ-tt ar l'émission flan. Non, xaṭi, xaṭi. Il y a, Dda Muḥend, en tant que vous êtes journaliste et tout, donc, sur Internet, et qu'est-ce que vous faites et tout, donc, et pourquoi les autres, vous intégrez pas, comment on dit, la cellule de communication à la JSK ? Donc, wakini sfehmeɣ-t-id plusieurs fois, nniɣ-t-id plusieurs fois. Muqel a Nassim. Très bien, qu'est-ce que vous faites, hein ? A Nassim, nekkini sfehmeɣ-t-id plusieurs fois. Je suis dans une situation anda lliɣ nekkini physiquement ur zmireɣ ara ad xedmeɣ une charge de travail importante. Donc, je peux pas m'engager dans quelque chose qui est très important. Donc, je mesure l'importance des choses, la communication. Mais qu'est-ce que j'ai dit ? J'ai dit, et je le maintiens, je suis prêt à aider, ad ɛiwneɣ. C'est-à-dire ad ɛiwneɣ la JSK en toute indépendance, bla ma xellṣen-iyi, bla walu. D acu kan ay yessehlen timsal, ticki uḥwaǧen, bɣan ad communiquin à travers la chaîne-inu, à travers le site toutizi.com, je suis prêt à répercuter leurs informations à tout moment, hein. À tout moment, ad d-siwlen, imma nemsefham, ad ten-sɛeddiɣ. S'il faut aller, ad ruḥeɣ ad d-filmiɣ, ad ruḥeɣ ad d-filmiɣ. Mais bac ad xedmeɣ un travail nekkini de communication, par exemple, ad iliɣ c'est un employé de la JSK, ur zmireɣ ara, physiquement, ur zmireɣ ara. Lliɣ xeddmeɣ avec une chaîne de télévision, ḥebseɣ. Ḥebseɣ, pourquoi ? Parce que physiquement, ur zmireɣ ara. Ur zmireɣ ara qqimeɣ i ṣṣbeḥ ar tameddit. C'est simple. C'est vrai, ça, ur zmireɣ ara qqimeɣ i ṣṣbeḥ ar tameddit, ad xedmeɣ 8 heures de travail. Nekk ad xedmeɣ 2 heures, mbeɛd ad ruḥeɣ ad reyḥeɣ, ad rnuɣ 2 heures, ad ruḥeɣ ad reyḥeɣ. Tameddit, zemreɣ ad ruḥeɣ ad qeṣṣreɣ yid-wen dakini. J'anime une émission, c'est tout, pour le plaisir. Twalaḍ d acu mi zemreɣ? Ouais, je comprends, ouais. Mais aɛiwen, je suis prêt ad ɛiwneɣ. Nekk, on me facilite. Franchement, là, vous êtes très compétent parce que moi, je suis un petit peu dans le domaine, mais pas dans le domaine de communication. Je suis en fait informaticien, je suis dans le développement informatique. Oui. Donc, je vois qu'est-ce que vous faites. Franchement, et ça me plaît beaucoup. Donc, ça, merci, merci c'est très bien, franchement. Ouais. Eh ben, merci. Smeḥ kan pour l'information. Mais c'est pas, c'est pas une information. Après, c'est pas une information. Parce que une information, ilaq ad tt-id-tawiḍ la source, anda tella akk ya. Sinon, anda nniḍen, c'est une rumeur. Ou la rumeur, il y a une rumeur qui peut être basée sur un piège, qui peut être comme les virus informatiques. Tfehmeḍ amek? Ad k-id-iḍegger une rumeur, c'est un virus, c'est pour détruire quelque chose. Tfehmeḍ? Exactement, oui, c'est vrai. Ma yella tura l'équipe la JSK, twalaḍ, yerra-yaɣ-id, tesliḍ-as-id i Nassim Ben Abderrahmane, d acu i d-yenna? Yenna-d aql-aɣ, nekkni, on travaille, on attend des supporters, ad ɣ-id-inin awal lɛali, c'est tout. Hata d acu i d-yenna. Yenna-d nekkni nettraǧu les supporters, ad ɣ-id-inin awal lɛali. Bac nekkni, on va avancer. Hata d acu i d-yenna. Donc, ad nefk awal lɛali, amer yella kra, tiyi, quand même. Voilà. Saɛid, ad d-awiɣ smeḥ kan. Maɛlic a Nassim, maɛlic. Akin, bon courage. Merci. Bon, et tout, donc, je passe un bonjour à tout le monde, les Morts, un peu partout. Donc, akin, bon courage. Tanemmirt-ik, merci beaucoup a Nassim. Ajmaɛin, ajmaɛin, tanemmirt a Nassim. Au revoir. Donc, akkagi, asawaḍ, anwi d-isawalen? Azul. Azul. Azul a Dda Muḥend. Ala ɛeslama-k, azul, anwa? Ah, Lḥakim si Columbus. Eh, Lḥakim i Columbus. Columbus, i Marikan, yak? Marikan, ah. Nniɣ-as balak i Kanada, non, xaṭi, Marikan, les USA, voilà. Non, Marikan, bon, Kanada ur tebɛid ara mliḥ syagi, mais, oui, oui, mais aql-i Marikan, yella l'état nniḍen i wakken ad tkecmeḍ ɣer Kanada. Eh ben, twalaḍ, Columbus, wwiḍ Rebbi, Leqbayel-nneɣ wwḍen kul mkan. Ha? Neɣ xaṭi? Amek a Dda Muḥend? Nniɣ-ak Leqbayel-nneɣ wwḍen kul mkan, teqqlem d listiɛmar. Sawleɣ-ak-id déjà, acḥal iberdan. Oui, oui, non, cfiɣ, cfiɣ. Voilà. Eh ben, nekkni akka ciṭuḥ, akka ciṭuḥ, nezmer ad neḥkem, ad neṭṭef la planète. Ad nexdem un filet. Nɛedda-d syenni a Dda Muḥend, walaɣ-k ṣṣbeḥ-agi, am akken i d-txedmeḍ live-nni ṣṣbeḥ-agi, nekkni lliɣ dagi ur ɛad ṭṭiseɣ, mazal. Wallah. Voilà. Snulfuɣ-d un live, a xuya. Ṣṣbeḥ ar ṣṣbeḥ, ad ruḥeɣ ad d-filmiɣ akka des endroits n la ville Tizi Ouzou. Voilà, hein, c'est pour faire connaître. Lɛar wala live-nni-inek, neɣ nekk lɛar dagi mazal imir. Ah oui. Imir dagi d lweḥda n ṣṣbeḥ. Lweḥda n ṣṣbeḥ, bah oui. Eh ben, très bien. Yeɛjeb-ak live-nni, c'est bon. Eh, ça va, ça va, mais ad k-d-iniɣ, la Kabylie, bon, mačči ḥaca la Kabylie, yeɛni l'Algérie. Oui. Akken ma tettmalla, ccɣel tesɛa problème-nni n la pollution, ma txedmeḍ, de toute façon, yeɛni, mačči d lḥaǧa ad tkumpariḍ, mais ma twaliḍ dagi, kullec d lgazon, kullec d ttjur, kullec. Twalaḍ? Dinna, Dagi d ticekkarin, les bouteilles, a xuya. Voilà. Yernu wagi d lɛebd, ça veut dire d l'organisation, lɛibad. Bien sûr, bien sûr. Il y a un laisser-aller, il y a un laisser-aller. La, la, dinna, nekkini, personnellement, asmi lliɣ dinna, malgré lliɣ contre akk ayenni, mais nekkini beddeɣ jamais, jamais, ça veut dire, même si tili lḥala akken i tumes akk, mais jamais ḍeqqreɣ lḥaǧa, lmetl deg ubrid. Même lkaɣeḍ-nni n teḥlawat neɣ acu, jamais t-ḍeqqreɣ deg ubrid, parce que ẓriɣ ma yella icak yiwen ad ixemmem, ça veut dire, kini, wiyaḍ ur ten-id-tuqiɛ ara, ṣafi, même nekkini, ṣafi. Voilà. Normalement, ilaq sak yiwen, ilaq ad ixemmem déjà ar yiman-is. Voilà. Ilaq ixeddem netta. Nekkni dagini, imdanen grarben. Mais c'est malheureux, tettɛic akken gar, Eh oui. Les déchets ménagers, akken. Là, c'est malheureux. C'est malheureux. Le problème, ad iruḥ yiwen ad iḍegger zdat uxxam-ik lewsex akkagi, amer ad d-thedreḍ ad tagadeḍ. Ad d-thedreḍ, il peut t'agresser, il peut. Lɛibad violents, irkel, asmi lliɣ dinna, xemmeɣ, gar mi xemmeɣ i Alger, tuɣal lliɣ kriɣ di Alger. Kra même d le bâtiment-nni ameqqran winna n la Vigerie, les Dunes. Win yellan akken rrif n l'autoroute, atan tura rrif n lǧameɛ n ajdid. La cage d'escalier, la. Ḥaca-k, ilaq ad tesseddeḍ anzaren-ik, akken ad taliḍ ar uxxam. C'est vrai, c'est vrai, c'est vrai. Non, il y a aṭas n leḥwayeǧ. Tura aql-aɣ dagi, Thennam dinna. D wagi mi neqqar ikafriwen. Eh oui. Wagi anda akka nella tura neqqar-asen-d ikafriwen, nutni. Nekkni tura, bon, ur tt-tettarra ara temsalt n ddin, xaṭi. Mačči d tamsalt n ddin, ikafriwen neɣ ayen, xaṭi, ça n'a rien à voir avec, xaṭi, araji. Mais ça veut dire, amek i ten-nettwali nekkni, amek i ten-nettwali nekkni s yinni, akked wamek ara ten-twaliḍ dagina. Mačči d ikafriwen. Lɛebd ad t-id-tmagreḍ deg ubrid, ad t-id-tmagreḍ deg ubrid, ur tessineḍ ur k-issin, ad k-d-yini aslama, ad k-d-yini ma ça va. Mais araji, araji. A Ḥakim, ur tt-nettarra ara temsalt n ddin, axaṭer dinna, di Fransa, i Marikan, deg Kanada, deg winat, llan yinselmen, ttɛicen dinna, normal. Mačči d ddin i d-qqareɣ a Dda Muḥend, fehmi. Tenniḍ d ikafriwen, tenniḍ. Qqareɣ-asen d ikafriwen. Ikafriwen, ça veut dire terriḍ-tt ar temsalt n ddin, à la croyance. Ça n'a rien avec la, c'est une question de gouvernance. Lorsque la gouvernance, c'est-à-dire win yettdirijin, win iḥekmen, i lbalad yar d asawen, ma yefsed, ad yessefsed, c'est normal. Ad yeǧǧ tilufa, ad gnent, ur ixeddem ara lxedma-s, ur yettarra ara ddehn-is, yecɣel kan d les affaires-ines d winnat, umbeɛd timsal n la société ad leḥḥunt, ad leḥḥunt ar wegriru. Voilà, c'est une question de gouvernance. Mais normalement, la gouvernance, d acu-tt? Même yiwen, ad s-nini, ad iruḥ ad yexdem kac ḥaǧa diri-tt, c'est interdit, et cetera. Temtem l'autorité ad tdexxel, ad teḥbes. C'est ça. D waki ixuṣṣen nekkni ɣur-neɣ. Nekkni ɣur-neɣ d waki ixuṣṣen. Yiwen ad iruḥ ad yessefsed, yezmer ad ikcem ar tlemmast n ubrid, ad iɣez, ad yuqem, ulac wa ad iruḥ, ad as-inin d acu i txeddmeḍ akka. C'est ça la mauvaise gouvernance. Yernu llant les lois. Nessen, il y a des lois qui interdisent des choses et pourtant on les voit, ṣṣbeḥ ar tameddit, la personne n'interpelle personne, aucune autorité ma tettruḥu-d ad as-tini acu. C'est la réalité. Donc, c'est une question de gouvernance. Ça n'a rien à voir avec un, c'est vrai, tura yiwen yegrareb, ur yetturebba ara, ur yettuxam ara, ad iḍegger anda s-yeɛǧeb, ad yuqem, ur s-id-tuqiɛ ara. Yernu ma ur yetturebba ara, ma ur yetturebba ara, ur yettṣeḍḥ ara. Ur yettṣeḍḥ, ma ur yettṣeḍḥ ara yiwen, ad yexdem ayen s-iɛeǧben. Ur yettṣeḍḥ ara, ma yeḥcemc akken qqaren s taɛrabt. Il n'a pas honte. Nekkni di tudrin, i tudrin, tura teqqel-d tettqaɛid. Imi tettqaɛid, qu'est-ce qui se passe? C'est que tura ttṣeḍḥin yimdanen ad iruḥ ad iḍegger kan akka lwesx anda s-yeɛǧeb. Ad t-id-walin, ad ttaḍsan fell-as, ils vont le dénigrer, et cetera. yeqqel-d steɛyiben tura yimdanen. Bdan ttuɣalen-d steɛyiben i tudrin ad tḍeggreḍ n'importe où rrṣaṣ. D ayt i tudrin-nneɣ tura tticbiḥent, tuɣal-d tezdeg ar tudrin. Mais gar tudrin akked temdinin, il y a une grande différence. Ad truḥeḍ i tudrin, tella tezdeg, ad d-teffɣeḍ kan, ad d-tkecmeḍ les chemins communaux gar tudrin, neɣ ar le siège de la commune, amek i s-qqaren, le centre de la commune, ad d-tafeḍ yella lewsex. Parce que dinna, ur yeɛqil wa, ur yessin wa. Voilà. Donc, ça n'a rien à voir avec le... Enfin, le sujet est long. D acu ara d-tiniḍ? Kemmel. Yewseɛ, yewseɛ meqqer. Yewseɛ, mačči d kra. Les ramifications. Qwant les ramifications, a Ḥakim. Voilà. D acu ara d-tiniḍ ɣef temlilit-akini i d-itteddun, la JSK contre Huraya? Ad k-d-iniɣ, uqbel ad tkumaṣiḍ live-agi, nekk i walaɣ reportage ɣef le club-agi ukud ad nlɛeb, walaɣ vraiment, vraiment ttavansin. Ah oui, ah oui. Walaɣ xedmen un centre, yesɛa le stade, yesɛa, isem-is tura, yesɛa un hôtel. Ah oui. Voilà, lḥaǧa i ilaq ad nexdem même nekkni. D win i d le projet d-yewwi Crif Mellal. Ma ur tefcil ara, d winna. La JSK, xilla lecɣal i mazal ilaq ad texdem. Parce que daɣen nekkni nesɛa, ça veut dire, la base. Oui. Nesɛa la base, lecɣal, les supporters, xilla, nesɛa les titres, nesɛa donc, lecɣal, ça veut dire, akken qqaren akken iman, neɛna projet-agi, nezmer, ça veut dire, nesɛa les potentialités wakken ad nexdem akk. Absolument. Voilà, akked la communication, la communication nehḍer-d déjà fell-as la dernière fois mi d-ssawleɣ akkenni. La communication, c'est très, très important. Ilaq la JSK Ilaq ad tesreg, ilaq ad tesreg. Ilaq ad tavansi di le domaine-agi, la communication. Nekk ad twaliɣ d tuɣalin yuɣalen ar deffir, malheureusement. Oui, oui. Izlan iqal xeddmen ṣḥab-nni la communication, mbeɛd ḥebsen, ẓriɣ balak yella-d lxilaf n way gar-asen, ur ẓriɣ. Ma walaɣ asmi s tura ccaf-nni-nsen, walaɣ zgelli n live-nni txedmeḍ dinna, mazal yella. Aniwa? Asmi-s akken tura, Belleḥsen waqila. Belleḥsen, oui, oui. D win i d responsable de la communication. Absolument. Journaliste-nni yeṭṭaxren. Tura nekkini acḥal ay ur ten-walaɣ ara. En même temps, Crif Mellal yewwi-d awal ɣef wayakini, bon, il y a, yenna-yak yewweḍ-d le contrat neɣ amek i s-qqaren, yewweḍ-d à son terme. Est-ce qu'il va être renouvelé neɣ xaṭi, iweqqet, comment, dans quelles conditions, anwa, et cetera. Wa kun ẓra. Pour le moment, nekkni, tura l'essentiel, tura les journalistes, l'essentiel que les personnes qu'il faut, les places qu'il faut, Absolument. Absolument. Obligé, yellan, hein? Oui. D acu ara k-id-iniɣ? Voilà, ccɣel, akken qqaren, ad tavansiḍ s lecɣal d timecṭuḥin, mais ɛla kulli ḥal, nenna-d belli c'est très, très important. Ma tessikdeḍ la rumeur-nni d-xedmen akken la page-nni officielle n Ḥuraya Conakry-nni, nnan kan nlɛeb 5 juillet, mais page-nni n dagi, c'est des pages, mkul yiwet amek, ɛawden-d akk l'information, ccɣel nuɣal neshel i umanipuler, or que la page officielle tesɛa toujours l'officiel. Absolument. Oui. Pour éviter akk qil uqal-agi, neɣ am wagi i d-isawlen dɣa tura, yebɣa ad d-yessi la rumeur amek tettpropagi. Yebɣa à travers la chaîne-inek i k-d-ixdem une rumeur sɣur-k. Voilà, ad iḍegger akka yenna-t, wellah ma ilaq. Amer ẓriɣ ad d-yini akkenni, wellah ma. C'est pas normal. Kul yiwen, ɛla kulli ḥal, kul yiwen amek. Oh, mačči yiwen ad iwali kan kac ḥaǧa ad d-yehder fell-as. Non, non, mačči. Même si, même si, il n'arrive même pas ad d-yefk une page akka-agi. Eh, nniɣ-as-t-id, anta la page-nni? Eh, ulac. Nniɣ, efk-iyi-d la page. Ad d-tiniḍ, walaɣ-tt i la page. Walaɣ-tt ass-agi, les pages-nni déjà, les pages-nni llan contre ines le président-nni, ur d-fkin ara la rumeur. Eh, absolument. Eh. Aweddi, akka, les gens, ils ne font pas attention i wayen ttuxamen, ur ilaq ara. Ur ilaq ara. Tura ad d-iruḥ yiwen ad iyi-d-iḍegger kan akka, bien sûr. Je n'aime pas, mais Allah ɣaleb. C'est ça. Même si dans sa tête, il me balak, on verra. Ah, ouais. Il va pas faire ccɣel am wagi de la veille d'un match. Bien sûr. Win i s-nniɣ, win i s-nniɣ. Même ass-nni ara d-yeḍru, ur d-iḍer ara la veille d'un match capital am wakken-nni. Ah, non, non. Exactement. Alors, donc, win ara d-issufɣen takini. Yebɣa ad d-isseyyi l'effet. Voilà. Non, non, nekkini ur qebbleɣ ara d akini. Ilaq win ad d-yawin lḥaǧa lɛali i le club, mačči win ara iwten akessar. Absolument. D asawen kan tura nekkni, mačči. Voilà. Ya axi, twalaḍ, Dda Muḥend, asmi akken i k-d-ssawaleɣ deg unebdu-nni, avant ma ad tkumaṣi championnat, twalaḍ acḥal les pessimistes, ulac, ulac, ulac. Lakin ur tezmireḍ ara ad tjujiḍ lḥaǧa. Donc, même la compétition officielle ad tkumaṣi. Oui. Absolument. Tura, ncallah, ncallah ad tkemmel akkagi, ncallah dima ar zdat. Ncallah. Ncallah nruḥ ɣer les poules. Ncallah. Tanemmirt-ik a Ḥakim. Tanemmirt a Dda Muḥend. Merci mi d-tekkiḍ yid-neɣ. Tanemmirt, bqa ɛla xir. Slama. Voilà, Ḥakim di Columbus i ɣ-d-isawel, Columbus, les États-Unis d'Amérique, voilà, donc, isawel-aɣ-id, yewwi-d awal ɣef la communication surtout, tettuɣal-d, c'est vrai, txuṣṣ, tkecmeḍ la page Facebook la JSK, ur tettafeḍ walu, من غير des images, les entraînements, alors que normalement ad communiquer même ɣef l'équipe adverse akini, wwḍen parce que bedden ɣur-sen, nwala même Nassim Ben Abderrahman, le DG, iqubel-iten deg yiḍ, et encore deg yiḍ imi d-wwḍen, deg yiḍ neɣ ṣṣbeḥ imi d-wwḍen ɣer l'aéroport, steqblen-ten, wwin-ten, tik akk, ça fait partie de la communication. Donc, un petit reportage vidéo, et cetera, et cetera, postin i la page Facebook, neɣ i la chaîne web la JSK, et ça informe, ayennat, nwala amek tarbaɛt n Lmerrix tesɛa une chaîne de télévision sur satellite. Sur satellite. Ils ont une chaîne de télévision sur satellite. Leɛǧayeb, asmi i d-uqmen wala. C'est incroyable. Azul, anwa i d-issawalen? Azul a Dda Muḥ. Lɛeslama-k, aniwa? Isselmek, Kamal si Alger. Kamal si Alger, lɛeslama-k a Kamal. Isselmek. Amek? Ça va? Bon, labas, labas a Dda Muḥ. Eh ben, lḥemdullah. Bɣiɣ juste kan lhedra waqila f ayen d-yenna Ayt Ɛebderreḥman. Oui, oui, voilà. Donc, meqbel ad d-hedreɣ kan, ad ouvriɣ kan une parenthèse. C'est-à-dire, Nassim, c'est pareil, ur yettmeḥsis ara, parce que chaque événement, yiwen ad yesɛu tameɣra, neɣ le club n JSK, toujours les ennemis, à quelques jours de l'événement, ad banen, ad xedmen lḥaǧa swayes ad zhun lɣaci, swayes ad perturbin. Voilà. Ad uqmen, ad sfesxen tameɣra, akka i qqaren. Voilà, ad sfesden tameɣra neɣ ad sfesxen. Donc, bnadem, un supporter fidèle, ur yettmeḥsis ara parce que JSK mačči un club de quartier. Absolument. Xedmen akk annect-agi à la veille de l'événement pareil. Absolument. Ad ssufuɣen de fausses rumeurs, le responsable du club ad déclarer forfait, ça fait acu d-inin wiyaḍ. Voilà. Donc, tura ad uɣaleɣ ar wayen d-yenna Ayt Ɛebderreḥman. Oui. Donc, le premier point, Yenna-k nhegga iman-nneɣ convenablement. Oui. C'est vrai, parce que nekkini ad twaliɣ le préparateur physique n JSK a fait d'énormes, c'est-à-dire choses. La preuve, les joueurs, condition physique au top, 100 %. D'ailleurs, akked Biskra, ttqabaleḍ remontin le score, akked Lmerrix remontin le score, akked Paradou, ur ḥbisen ara, xedmen-asen, yeɛni, le forcing-nni, ur bujan ara akk. Donc, c'est vrai, JSK attan thegga iman-is convenablement. Donc, nekkni kan, la direction, ad s-nefk confiance, laman, nettat ad txeddem axeddim-is akken iwalem lḥal. La preuve tani, ad d-hedreɣ ɣef le deuxième point, ɣef la vente des billets. Allô ? Oui, oui, ad k-in-selleɣ, ad k-in-selleɣ. Ad d-hedreɣ ɣef la vente des billets, c'est-à-dire c'est tout est calculé par cette direction moderne, xaṭer xedmen pour le jeudi, jeudi ayɣer, bac ur yettili ara ddḥis-nni di les guichets. Umbeɛd, ma yella kra wi ad ibeɛden neɣ d acu, zemren ad ruḥen vendredi, ar deqqal-ina, samedi, ad ruḥen ṣṣbeḥ, zemren ad aɣen les billets-nsen. Absolument. C'est-à-dire, akka, xedmen littaɛ i les supporters. Absolument. Oui. Voilà. C'est-à-dire, waki d le deuxième point, fi di d-hedreɣ. Oui. Troisième point, les supporters. C'est-à-dire, puisque la preuve, atan d acu nesla di Facebook. Les supporters, llan kra ad xelḍen wigad iḥemmlen JSK, ur sen-ttɛemmiden ara intelligemment, mačči s winat, s la violence, intelligemment, bac le match ad ilḥu akken iwulem lḥal. Absolument. C'est-à-dire, ur ttrépondin ara s la violence à la violence. Oui, oui. C'est-à-dire, ad muqlen amek, yeɛni, ad ten-susmen, amek ad ten-ɣelben s wawal. Absolument. Absolument. Mačči ur ttsanctionnin ara JSK, xaṭer nekkni numin ara ad d-tuɣal JSK ad telɛeb di 1er novembre la Coupe d'Afrique. La Coupe d'Afrique, absolument. Mais donc, wigad akka yettḥewwisen akka ad perturbin lḥala, lḥemdullah, JSK tesɛa, c'est des milliers de supporters fidèles. Mačči, yeɛni, la minorité akka, ur zmiren ad xedmen walu. Absolument. Absolument. Voilà, hada moi. Donc, les points qui sont ici d-hedreɣ, d awal lɛali. Yeɛni, ṛṛay-iw ɣef Ayt Abderreḥman d acu d-yenna. D awal lɛali. 500 dinars tani, la vente, c'est-à-dire, iṣurdiyen 500 dinars. Pour moi, nekkini, JSK, il mérite plus. Ad twaliɣ la direction txeddem axeddim-is. Absolument. Iṣurdiyen ikecmen ar le club, banen. Absolument. Donc, ayɣer ad rẓeɣ aqerruy-iw ma yella muddeɣ 500 dinars pour le club cher à l'identité-nneɣ, ad muqleɣ ay ɣaḍent nekkini, ur ttɣaḍent ara. Absolument. Alina ur zmireɣ ara, llan wigad iruḥen ar le stade, ad t-mudden avec plaisir. Donc, les critiques-nni négatives, umum-itent. Oui. D awal lɛali. Akka, Dda Muḥ. D awal lɛali. D ṣṣwab. Voilà. Akka ihi. Tanemmirt-ik. Bonsoir. Merci a Kamal. Tanemmirt. Merci beaucoup imi d-tekkiḍ yid-neɣ. Voilà. Au plaisir. Voilà, d Kamal di Alger i d-yewwin awal en réaction à wayen d-yenna Mass Nassim Ben Abderrahman. Imi nhedder dakini, bon, il y a des réactions sur le Top Chat. Yeɛni, ttwaliɣ Abeḥri Tili, yenna-d a Dda Muḥ, sois raisonnable, ils vont jamais laisser la JSK créer une chaîne TV. Non, tura ad s-nini une chaîne de télévision sur satellite neɣ ayen, twalaḍ même ayen yella, c'est difficile d'en créer dagi i tmurt-nneɣ. D ṣṣeḥ, c'est une réalité, il faut toute une procédure, ad txellṣeḍ 10 imelyaren, rran leḥwayeǧ impossible, c'est vrai. Mais tzemreḍ ad créer une chaîne web. Une chaîne web, non, mais n'importe qui la crée. Ata, c'est une chaîne web, créée en tant que journaliste indépendant, nxeddem. Tezmer, tesɛa la chaîne web la JSK. Zemren ad rezzun ar ɣur-s les supporters, ad ttwalin akk tout ce qui est, ayen, tout ce qui est nécessaire ad yili. Tezmer, lorsque les moyens nécessaires sont engagés par un club, s la chaîne web-nni, yezmer ad ixeddem direct. Teẓriḍ belli s YouTube, tzemreḍ ad txedmeḍ en direct pendant 20 heures. 20 heures. Le direct ad yelḥu akkagi, akkagi, akka qqimeɣ yid-wen, zemreɣ ad qqimeɣ 20 heures akkagi. C'est un direct qui peut rester 20 heures. Ça veut dire, pendant les 20 heures-nni, ma terniḍ les logiciels nécessaires, tzemreḍ ad tesɛeddayeḍ les programmes sur YouTube. C'est une chaîne de télévision sur YouTube. C'est des choses i yellan, c'est des outils ordinaires, un micro-ordinateur, des logiciels nécessaires bac ad tchangiḍ les programmes, plus, amek i s-qqaren, des webcams, tzemreḍ ad d-tawiḍ des entretiens, ad yeqqim yiwen dakini, ad testeqsiḍ, ad ak-id-iǧaweb, ad txedmeḍ tout un programme. D acu i yezmer ad yexdem un club comme la JSK? Qu'est-ce qu'il peut faire? Il peut chaque jour produire un journal d'information, de petites informations chaque jour, ɣef wayen yellan, les activités, et cetera. Yezmer ad t-id-yettproduit. Chaque jour, i la chaîne web ad yili un journal d'information sur la JSK. Ça peut se faire. C'est simple. C'est simple, d acu, c'est vrai, il faut trouver le personnel nécessaire pour le faire, et ça ne demande pas un logiciel de montage, un caméraman, les images, il monte, wayeḍ un présentateur, neɣ le même, ad d-présenter, ad d-présenter dakini, umbeɛd on monte, à la fin, ad tprogrammiḍ di YouTube, tzemreḍ ad tprogrammiḍ une émission à l'avance. C'est-à-dire, une fois tmontiḍ un journal, c'est-à-dire, txedmeḍ un montage d'un journal. Un journal d'information, c'est les activités de la JSK pendant la journée. Il y a le président, yeẓra flan, flan, flan iruḥ ixdem, stenyan ayen atina, les joueurs ruḥen xedmen des entraînements, quelques images, quelques images de petits sujets, kan akka. Ad ten-theggiḍ akk, ad ten-txedmeḍ, c'est un journal avec un présentateur, soit Divine, soit c'est un, amek i s-qqaren, c'est un commentateur, umbeɛd ad s-diffuser sur YouTube avec, à l'avance, ad s-txedmeḍ, à diffuser à 20 heures. Umbeɛd à 20 heures, ad d-ttruḥun akk les supporters, ɣef 9 ad slen ayen, ad slen lexbarat. Voilà comment ça se passe, c'est facile, c'est facile. Azul a Kalimu. Azul, ɛeslama. Anwa akkenni? Caɛban nniḍen. Caɛban nniḍen, Caɛban nniḍen. I Lkanada waqila, yak? I Lkanada, yak? Ttawaya, agad Rebbi, ttawaya, sagi si Fransa, agad Rebbi. Anda akken i Fransa, smekti-yi-d a Caɛban, tura d amɣar u tettuɣ, ah? Aql-i di Moissac, aql-i zedɣeɣ ɣef tewwurt, akked tmeqbert n Sliman Ɛazem i d-ḥekku. Mačči kullec i k-d-qqareɣ a Mimu. Ah, nini tettuɣ, ɣaleb. Ssnen ara client-nni, tfehmem? Non, ur d-yettbin ara dinna, ilaq ad t-id-tketbeḍ dinna. Imi ara d-tessiwleḍ, ad yi-d-ibin. Amek a Mimu, acu akka usujet n wass-agi? Ad nehder ɣef winnat, ur d-tesliḍ ara d acu i d-yenna Nassim Ben Abderrahman, le DG de la JSK. Axaṭer tura kecmeɣ kan, kecmeɣ ar YouTube direct, aql-i ceɛleɣ tilivizyu. Axaṭer akken ad ceɛleɣ tilivizyu, teffeɣ chaîne-agi. Eh ben, très bien. D acu i d-yenna Nassim Ben Abderrahman? Yenna-d iḍmeɛ i les supporters ad ɣ-d-inin awal lɛali kan. C'est tout. Awal lɛali, bac ça va nous encourager, d afud, bac akken ad navancer. D ṣṣeḥ, yesɛa lḥeqq, meɛna tura annect-agi irkul i yettbeddin di la JSK, seg grâce à les supporters-agi. Parce que même cṭaḥ la pression-nni, mačči rregmat deg ccqur, ṭṭyaḥ-nni akk rregmat-nni irkulli. Mais la pression-nni tyeɛa ciṭaḥ, parce que les joueurs iqad bujen ciṭaḥ, tfehmeḍ amek? Après, y a pas de problème, les supporters JSK ẓriɣ-ten amek xedmen, surtout ad représenter la JSK à l'étranger, à l'Afrique, irkulli, toujours représenter bien, jamais le problème, hein. Oui, oui. Jamais ça, même jamais ça un club dagi di Tizi Uzzu, neɣ deg winna, jamais, ulac un club i yettwet di 1er novembre, hein. À part des fois, à l'époque, Jean Bourget, waqila, ayen akk i yeḍran Jean Bourget, iwwi-t-id ciṭaḥ umennuɣ akka akked Cclef. Cfiɣ-as-d, le match-nni. Oui. Ila ciṭuḥ umennuɣ kan akkagi kan, mais ulac vraiment l'stade, ayen i yeḍran akken di Saɛid akked l'USMA yiwwas irkelli, fama, nesɛa akk tigad-agi. Après, tinna n Ebossé, c'est pas la peine ad aɣ-d-heddren, je pense, fell-as, parce que tinna n Ebossé, même pas ccṛeɛ, tɛedda deg ccṛeɛ, alors c'est bon. Dagi kan i yellan, ulac le problème, voilà, ẓriɣ, c'est les supporters JSK, après, ẓriɣ, c'est deg twaɣit, wwin-d les photos, ẓran kullec, 4, 5, 10 lɛibad, ad ɛyun avec les résultats, tout ça, ugan ad fcin weḥd-sen. Fcin parce que kun ixeṣṣaren 3-0 di Merrix, din ad ibedd akk le système. Mais mi d-iga les qualifiés, alors dagi i d-nnan, ur sɛan ara. Tella ttarjun kan l'occasion. Ulac pas d'occasion. Après, ma télimini JSK, télimini, élimini. Acḥal n les équipes i éliminin? Voilà, l'Allemagne texṣer di, Brésil texṣer di stade 7 akked l'Allemagne. Aṭas, aṭas, acḥal n les équipes i yettawin. Et JSK ma d-tawi les coupes, JSK ma d-tawi les coupes d'Afrique, c'est vrai, c'est vrai, kud newwi les coupes. Ça veut dire les équipes-nni xeṣrent akk di stade-nsen, tewwi-d la coupe sina ɣur-sen. Ḥuriya-yagi, tinna tagi n Merrix, nélimini-tt dinna ɣur-s. Voilà. Alors, ilaq ad accepter, balak ad nélimini dagi, balak prochain match, balak ad nexṣer s 3 dagi, balak ad nerbeḥ s 3, ad nerbeḥ s 5. Voilà. Inchallah. Ilaq ad yeḥfiḍ lbalun, lbalun dagi, lbalun, acḥal n résultats i yellan, ila rrbeḥ, ila xeṣṣara, ila match nul. Absolument. Je pense ad ihedder Ɛibud, je pense ad nettɛawad, je pense ad heddren ɣef 50 imelyaren, je pense ad heddren ɣef, i d-yewwi ara 50 imelyaren, yewwi-ten-id, kfan, yewwi-ten Ben Ɛelǧiya. Kfan. Voilà. JSK, ma les supporters, ma d 50 imelyaren, kfan i 50 imelyaren, nettraǧu wa d-rnun, nettraǧu 500. 50 uyac. Voilà. Voilà. Akkagi kan, voilà. Tanemmirt-ik. Nawi 50 imelyaren-agi. Inchallah. Ɛebderreḥman, ad s-neqqar ad neslim akk fell-asen irkelli, Ɛibud, anwa i ɣ-d-yewwet la chaîne akkenni, ihḍer-d Ɛibud, ihḍer-d Mellal, Mellal yerriski iman-is plusieurs fois. Ikun mačči la pression i yexdem irkelli, mačči kan-iyi. Ixdem la promesse, yeɛni yerbeḥ-d Separado 3-0, yeɛni classe premier, premier, plus 4, il est premier, voilà, weḥd-s, voilà, u mazal, c'est la deuxième année, la première année, toujours nettɛawad, la première année, classe premier, la deuxième année, ḥna tettwaliḍ tura di début, classe premier, l'année passée, acḥal n match, waqila 13 neɣ 14 match, ur ixsir ara. Sans arrêt, ikun la trêve-nni ikun sxedmen akkenni, normalement, JSK truḥ direct akkenni, direct ad truḥ akken. D awal lɛali. Llan les barrages, llan les totales, qwan les totales. Ad aɣ-kksen les totales-agi, parce que, voilà, JSK, JSK, ẓran irkelli. C'est pas nhedder d acu-tt JSK, parce que, voilà, JSK, c'est pas la peine nhedder. Wi chanteur n tmurt n Leqbayel, neɣ yara ɣef JSK. Wi d Aɛraben, ɣnan ɣef JSK. Fama, c'est le seul club balak en Afrique irkelli i yesɛan aṭas les chansons. Les chanteurs akk ɣennan fell-as. Absolument. D awal lɛali. Oui, Slimane Azem yerna fell-as, non? Alors, et bon, tanemmirt a Mimo. Tanemmirt-ik, merci beaucoup a Caɛban. Tanemmirt a Mimo. Tanemmirt a Caɛban, merci mi d-tessawleḍ. Voilà, nettkemmil, sawaḍ ɣur-wen. Caɛban di Fransa i ɣ-d-yessawel. Ma tebɣam ad d-tawim awal, aql-aɣ srid, donc, voilà, donc, acu ara wen-d-iniɣ, c'est ça, ma tebɣam ad d-nuɣal les informations kan, diɣenni, en attendant wiyaḍ ad d-ssiwlem, balak ad smektiɣ kan, yeffeɣ-d, tella-d yiwet tiɣri i d-yeffɣen dagi di temdint n Tizi Wezzu, tiɣri i usezdeg n lɣaba-yakini n Ḥerruza, i d-yezgan sennig temdint n Tizi Wezzu, d yiwet tiɣri bac ad d-rzun imezdaɣ n Ḥerruza akked wid n temdint n Tizi Wezzu ass n ssebt, akken ad d-yili yiwet twizi usezdeg n lɣaba-yakini, d acu kan, wid i d-yegren tiɣri-yakini, ils n'ont pas prévu, ur d-heggan ara ttawilat i s ara d-uqmen yimdanen, amer d lebɣi ad qerrben ɣer tɣiwant n Tizi Wezzu, wa ṭelben ad sen-id-fken les pelles akked les pioches bac akken wid ara d-yekkin ad xedmen ayen zemren, parce que s ifassen kan amek ara s-ttazedgen, c'est un vrai problème. Donc, tiɣri-agi i wass n ssebt, ilaq ad d-tilim deg umkan Ḥerruza neɣ sennig la Haute Ville, bac ad d-tekkim d usezdeg ara d-yilin dihina. Ass-agi yewwet-d aṭas ugeffur dagi di temdint n Tizi Wezzu, mazal ad yewwet akka deg yiḍ akkin arma d azekka ɣef 3 n ṣṣbeḥ, ɛla ḥsab ssrabes n tegnawt. Donc, mazal ad yettkemmil ugeffur akkin, balak ad yuɣal diɣen azekka s lazekka. Voilà, d lfal lɛali bac ad tetḥaya tmurt, d lɛali. Ad uɣaleɣ kan ɣef temcerḍin i d-yellan iḍelli di tamiwin yemxalafen n tmurt n Leqbayel. Llant-d temcerḍin akked tmeɣriwin di tudrin, ad d-ddreɣ kan kra n tudrin, At Musa Ubrahem, i lǧiha n Mexlaɛ, neɣ At Frawsen, Taɣzut deg Ililten, Iḥeddaden, dima di Ililten, At Xlifa, di tama n tɣiwant n At Buyusef, Ǧebla, tɣiwant n Timizar, Tamɛessit deg Uɣrib, akked Ccerfa n Behlul di tɣiwant Iɛeẓẓugen. Tigi d tid kan, yeɛni, ara d-nader akka à titre indicatif, alors que llant pratiquement la majorité n tudrin xeddment timeɣriwin u xeddment tiwiziwin. Ad d-awiɣ quelques petites annonces akkagi ffɣent-d, ladɣa deg iǧurnanen. Nenna-yas peut-être on les partage, ça peut intéresser quelqu'un, ad d-teɣli deg umeẓẓuɣ-is, ma ur d-yuɣ ara, par exemple, ajurnal neɣ aɣmis Liberté, ilaq ad iẓer, ilaq ad teẓrem belli asensi Les Trois Roses neɣ l'hôtel Les Trois Roses, dagi temdint n Tizi Uzzu, yettqellib imsewwi neɣ un cuisinier akked les agents d'entretien. Donc, wi bɣan, win yellan, ayen amek s-qqaren, yessewway, yezmer ad yessiwel ar numéro-yakini, 05 55 03 04 79. Voilà, c'est une annonce i d-yeffɣen di journal Liberté. Ad ɛawdeɣ uṭṭun-akini, 05 55 03 04 79. Donc, l'hôtel Les Trois Roses qui cherche un cuisinier et des agents d'entretien. Si ça peut intéresser quelqu'un, ma twalam yiwen ur yesɛi ara lxedma, neɣ yettqellib lxedma deg wayagi, domaine-akini usewwi neɣ di l'entretien, ad asen-yini, ad sen-tinim, bac imahat ça peut les intéresser, ils vont être recrutés. Yeffeɣ-d lexbar-akini diɣen i d-yeqqaren belli yiwen yettqellib ad yezzenz un F4, yesɛa waḥed 135 mètres carrés avec terrasse, deux façades au premier étage, di l'axe nouveau lycée, en intégration, akka i d-yekteb, l'axe nouveau lycée, dagi temdint n Tizi Uzzu, téléphone 05 61 95 24 11, neɣ 05 50 60 70 63. Ma tebɣam ad taɣem axxam, ha-t-an tella l'occasion akini, voilà. Donc, d wakini i bɣiɣ ad t-id-awiɣ. Walaɣ dihna xedmen-aɣ-id un petit commentaire, Ḥerruza au lieu de Taḥerruzt, la déformation continue, mais malheureusement, akka i s-qqaren, qqaren-as lɣaba n Ḥerruza. Ur nezmir ara ad t-nbeddel tura, bon, Ḥerruza, ad neqqar Ḥerruza neɣ Taḥerruzt, c'est vrai, d tamaziɣt, d taqbaylit, d taɛrabt, Ḥerruza, akka i s-qqaren, Ḥerruza, tura Ḥerruza, win ara testeqsiḍ dagi, ad k-yini Ḥerruza, ur k-id-yeqqar ara Taḥerruzt. Désolé. Bni Dwala, qqaren-as Bni Dwala. Keṭra, At Bni Dwala, qqaren Bni Dwala. Bni Dwala. Au lieu ad qqaren At Dwala. Acuɣer zik akkagi? Zik ad tafem les ouvrages srusun Bni Dwala. Tezmireḍ ad tbeddleḍ, c'est du révisionnisme, semman-as akkagi, dayen. Bon, tzemreḍ ad s-tiniḍ At Dwala, ex Bni Dwala, akka i xeddmen. S-tiniḍ Ɛin Lḥemmam, tura ɛawden-as isem Ɛin Lḥemmam, zik tella axxam n ṭṭmana waqila, umbeɛd teqqel d Micli, umbeɛd Ɛin Lḥemmam. Donc, tura mi ara tt-id-ketbeḍ, nekkni, l'éthique en écriture, ad d-tiniḍ Ɛin Lḥemmam, ex Micli. Ex Micli, c'est-à-dire zik, lɛahd n Fransa, qqaren-as Micli. Tura, ɛawed ssawalen-as Ɛin Lḥemmam. Voilà. La même chose di Larebɛa n At Yiraten, c'est-à-dire Larebɛa n At Yiraten, ex Fort National. Nekkni ma ad d-nini, ad d-nini di Ɛin Lḥemmam, neɣ iwumi qqaren Micli zik. Voilà. Donc, pour bien, surtout mi ara theddreḍ s trumit, c'est très important. Way gar-aneɣ neẓra d akken d acu i d Ɛin Lḥemmam, d acu i d Micli, d acu i d axxam n ṭṭmana, d acu i d Larebɛa n At Yiraten, d acu diɣenni i d Fort National. Donc, mais les étrangers, wid ileḥḥun avec des guides, et cetera, ad yaf yekteb Bni Dwala, ur yektib ara At Dwala. Donc, ça va lui poser un problème deg uqerruy-is, s-yini d acu i d Bni Dwala-yagi, d acu i d At Dwala. Il y a une grande différence pour lui. Donc, d waki i bɣiɣ ad t-id-iniɣ, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, icba-d Rebbi, tḥebsem neɣ teɛyam, ad nexdem une petite pause, ad wen-id-sɛeddiɣ kan, donc, yefka-yaɣ-id akken Rabeḥ Aǧelluṭ, yenna-d, il y a aussi le décès d'un grand supporter de la JSK, et c'est un président de l'association El Khir de la commune de Tadmayt, Aziz Ḥansal, leɛmer-is 31 iseggasen, ad t-iṛḥem Ṛebbi, u ad d-ifk ṣṣber i yimawlan-is, amer tzemreḍ a Mass Rabeḥ Aǧelluṭ, ma tzemreḍ ad aɣ-d-tefkeḍ plus de détails, ad nehder fell-as, bien sûr, c'est la moindre des choses, c'est un supporter de la JSK, Mass Aziz Ḥansal, 31 iseggasen n leɛmer-is, iwweḍ leɛfu Rebbi, ad t-iṛḥem Rebbi, u ad d-ifk ṣṣber i yimawlan-is di tama n tɣiwant n Tadmayt. D acu, ma tebɣiḍ ad aɣ-id-tiniḍ, Mass Rabeḥ Aǧelluṭ, i lweqt ara yenḍel, ma yenḍel, neɣ i lweqt ara yenḍel. Voilà, ce serait intéressant, amer ad aɣ-id-confirmer. Ata yessawal. Azul, azul, azul. Muḥend. Lɛeslama-k. D Rabeḥ si Paris. Rabeḥ si Paris, lɛeslama-k a Rabeḥ. Tefkiḍ-aɣ-id une information incomplète. Tefkiḍ-aɣ-id une information incomplète. Wellah, meskin, yehlek yiwen wass yemmut. Ad t-iṛḥem Ṛebbi. C'est un grand supporter de la JSK. Tessneḍ-t akka kečči? Tessneḍ-t kečči? Neɣ tessneḍ mliḥ, d lǧar-iw. Ad t-iṛḥem Ṛebbi. Yenḍel neɣ mazal? Yenḍel neɣ ur yenḍil ara? Yenḍel avec le drapeau national ass-agi, aṭas n lɣaci d-yusan lǧanaza-ines di Tadmayt. Anda i Tadmayt? I Tadmayt. Di Tadmayt. Ma tkecmeḍ Tadmayt, tijedwar-nni i yellan deg lvillage n Tadmayt, akk netta i tt-yeẓḍan. Oui, ad t-iṛḥem. Ixeddem-asen l'entretien, yettɛawan imuḍan, yettɛawan imeɛḍar, ixeddem lxir, ixeddem tiwezzaɛin, yettazzal, ileḥḥu meskin. Ad t-iṛḥem Ṛebbi. Ad t-iṛḥem Ṛebbi, u ad d-ifk ṣṣber i yimawlan-is, voilà. Wellah, nekki, bon, aql-i dagi di Fransa, wellah, mi sliɣ, ça m'a choqué. Ur yehlik ara, c'est pas ccɣel. Kan akka. Yeɣli-d fell-as meskin, bezgen cwiya iḍarren-is, wwin-t ɣer polyclinique, nnan-as ur yesɛi walu. Asmi deg uxxam deg yiḍ, ad d-yettarra, ad d-yettarra, qerḥent idmaren-is. Azekka, wwin-t ɣer l'hôpital Tizi Uzzu. La journée, xedmen-as sérum, xedmen-as akk le nécessaire, nnan-as aǧemt ad yesteɛfu, yeqqim meskin. Ini-asen i imawlan-is, ruḥ, ǧǧet-iyi ad steɛfuɣ, aql-i bien. À un moment donné, zad fell-as lḥal meskin, icehhed. Ini-asen bqa ɛla xir, rwaḥ tewweḍ bab-is. Ad t-iṛḥem Ṛebbi. Lmijal, lmijal i s-id-yeɣran, ad t-iṛḥem Ṛebbi. Ça arrive. C'est un sportif. C'est, bien sûr, c'est émouvant, c'est attristant, ad t-iṛḥem Ṛebbi, ad t-iǧɛel Ṛebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma, u ad d-ifk ṣṣber i yimawlan-is. D ayen nezmer ad t-id-nini, voilà, amer ur yenḍil ara tiyi, ad d-nger tiɣri bac ad rzun, ad t-walin yimdanen, wa s-dɛun, voilà, tura yewweḍ ɣer umkan-is, yewweḍ ɣer wanda ara naweḍ akkit, yedda deg ubrid ideg ara neddu. Tanemmirt-ik imi i d-tewwiḍ fell-as a Rabaḥ. Tura l'émission-agi, tura kecmeɣ s axxam, tkumaṣi donc le, Oui, oui. Nniɣ-as wala je vais annoncer la nouvelle i Dda Muḥend. Bien sûr, bien sûr. Ah, bien sûr. Ticki tesɛam akka une nouvelle, neɣ ayen, il faut, l'émission, elle est faite pour ça. C'est pas, tura, c'est vrai, nhedder ɣef la JSK, mais nhedder ɣef temsal nniḍen akkagi, surtout en matière de petites annonces, les annonces akkagi de proximité, mreḥba yes-sent, y a aucun problème. Même ar zdat, à la rigueur, même ar zdat, ma yella yiwen yebɣa ad izzenz kra, neɣ yettqellib ad yaɣ kra, ad d-isiwel, ad t-id-nesɛeddi, imeɛt ad s-id-slen, ma yezmer mbeɛd ad d-yexdem par message interposé, ad t-nesdukel bac de telle façon ad xedmen l'échange gar-asen, voilà, s numruwat-nsen, voilà. C'est une émission ouverte i leḥwayeǧ-akini, il y a aucun problème. D acu ḥemmleɣ ara kan, les rumeurs, neɣ les polémiques. Ça ne sert à rien, ur ɣ-ttawint nulle part. Voilà. Bṣaḥ, ouais. Hadi hiya. Non, les rumeurs d ṣṣeḥ ur yelha ara, ouais. Iwa, mara win ad yi-d-yawi rumeur, akka. Akka. C'est malheureux. Tura k-ceyyɛeɣ tteswira-ines Viber. Ceyɛeɣ-tt-id ad tt-xedmeɣ deg winat, i toutizi.com, i le site-nneɣ, toutizi.com, toutizi.com. C'est un site d'information. Wa d wakini, ma tesɛam une annonce, ma tesɛam ayen, ceyyɛet-tt-id, ad tt-nexdem deg-s. Weɛdeɣ ussan iɛeddan, nniɣ-awen ad s-awen-xedmeɣ un PDF, akkagi, les principales informations liées à l'activité sportive, culturelle, et cetera. Dagini ɣur-neɣ, yeḍra-yi-d un seul problème pour l'écran, iruḥ-iyi winat, genre akkenni, winat de, comment dire, pour, bac ad yelḥu l'écran-nni, ixuṣṣ-iyi yiwen, un petit équipement, un transformateur akkenni, ur t-id-ufiɣ ara. Qelbeɣ, qelbeɣ, ur t-id-ufiɣ ara. Ma ufiɣ-t-id, ad nexdem la revue akkenni, ad d-tili, yezmer yiwen ad tt-id-yimprimi, yezmer ad nexdem une revue de deux pages, trois pages, c'est tout, hein. C'est une sorte, c'est pas une revue, c'est un bulletin d'information. Un bulletin d'information, anda ad regrouper yiwen les informations avec des images, umbeɛd yezmer ad tt-id-yimprimi, voilà. Hadi hiya. Voilà. Hadi hiya. Tanemmirt-ik a Rabaḥ. Nṣerḥ nnas, ncallah. Ncallah, ncallah. C'est ce qu'on souhaite. Aql-i ceyyɛeɣ quelques photos tura tkemmal. Ah, ceyyɛeɣ-tent-id, ceyyɛeɣ-tent-id. D'accord, a Dda Muḥ. Yak, ǧǧa lehna, a Dda Muḥ. Ah, bah, ṣaḥa, merci, a Rabaḥ. Ah. Ṣaḥa, de rien. Aya, tanemmirt. Bonne nuit. Bonne nuit. Voilà. Ihi akkagi, nettkemmil. Ma tebɣam ad d-tessiwlem, ma tebɣam ad d-tessiwlem, c'est l'occasion. Mulac, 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 mulac. Ça y est, hein. Ad neḥbes ula d nekkni. Nniɣ-awen ad nexdem une petite pause, ad ken-ǧǧeɣ d kra n lmusiqa. Ad ken-ǧǧeɣ d lmusiqa, ad s-nsel i tagi. Ad d-uɣaleɣ ɣur-wen akka dqiqa. Une petite pause, ad nsew aman, ad d-nuɣal. Allô, allô, azul. Azul, lɛeslama-k, anwa? Ça va, d Muḥ si Bgayet. Anwa? D Muḥ si Bgayet. Si Bgayet. Akka. Lɛeslama-k. Ça va? Wellah, ça va, lḥemdulillah, kečči ça va? Nɛawed kan, la nettraǧu lmatch n Ugus n Ṣṣif. Oui. Ad d-truḥeḍ, ad twaliḍ? Ad d-ruḥeɣ, ma yebɣa Rebbi. Ncallah, lɛeslama-k. Akka, nuqsa, dinna ad d-aɣen les tickets uzekka. Ah bah, très bien. Akka, mi ufan ukan ad ilint imukan anda wid ṣḥab la vallée de la Soummam, neɣ irkelli tabɛen JSK, ad d-aɣen les billets dagi. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ, il faut penser à ça. Mais llan wid i ɣ-d-iproposin ussan-akini, nnan-ak amer d lebɣi ad ilin des clubs de supporters. Umbeɛd les clubs de supporters-nni ad sɛun lɛalaqa d la direction n la JSK. Chaque fois, ad sen-ttaǧǧan un quota, neɣ ad sen-ttceggiɛen un quota, ticki bɣan ad d-ruḥen, ad sen-réservin le quota-nni. C'est tout. Ça peut se faire, mais il faut que ce soit un club officiel, c'est-à-dire ad yekra le club-nni, ad yesɛu une relation avec la direction. Ça peut se faire, pourquoi pas. C'est vrai, tura ad d-iruḥ yiwen i Bgayet, bac ad iréservi, ad yuɣal ass n lǧemɛa, ad yuɣal ass n ssebt. C'est pas normal. Akka, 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 Muḥend Dollar, seg ussa d rebɛa les tickets, j'espère wid ussa akken t-id-aɣen, akka, je veux dire, visa da ɣer sin, visa ɣef rebɛa, bac amar i d-ṣaḥ-nsen, tfehmeḍ? Absolument. Akka, neɣ ufan dagi. Même Dda Muḥend, lukan JSK tesɛa les relations, les clubs dagi, ma JSMB, d Lmuḍ, ṣḥab Aqbu. Oui. Axaṭer ǧagi la Soummam akk JSK akk Dda Muḥend. Oui, oui, oui. Non, c'est-à-dire le problème, tura, ma xedmen des conventions, ad d-awin akter dagi, voilà. Ad zenzen, ad zenzen, voilà. Pour satisfaire akk, tfehmeḍ? Satisfaire akk les supporters de la JSK, faut penser à ça, hein. Ilaq des clubs, ilaq des clubs. Et le monde entier, llan akkagi, xeddmen des clubs sportifs, mačči des clubs, des clubs de supporters. Des clubs de supporters. Akka, tabaɛen l'équipe-nni. Donc, une fois identifié, ḥwaǧen, par exemple, ad sen-ǧǧuteɣ tel quota, ad iruḥ yiwen kan, ur d-ttruḥun ara, par exemple, i Bgayet, llan 200 bɣan ad d-awin les tickets. Une fois dinna, sɛan un club de supporters dinna, ad ruḥen, ils s'inscrivent, ad xellṣen, ad d-iruḥ yiwen kan. Yiwen ay d-déplacin i Bgayet, ay ma d dakini, ad ten-yaɣ. Tfehmeḍ amek? Umbeɛd d akka sen-ten-fken s yismawen, et cetera, et cetera. Parce que, acu, ça va éviter, mulac ad ten-ttaɣen au nom d'un club, umbeɛd ad ten-znuzuyen berra. Tfehmeḍ amek, le problème, c'est toujours ayen la récupération-nni. Donc, ticki c'est des clubs. Tella yiwet lḥaǧa gar tamawt, la dernière fois mi walaɣ lmatch di Bgayet, contre, qqaren, Lmerrix. Nwala kan les tickets i d-nuɣ akken, le barcode, yesɛa le barcode i yesɛa, tfehmeḍ? Chaque ticket est différent ɣef wayeḍ, tfehmeḍ? Oui, oui, oui. Donc, dans le ticket lɛali, d ayen d ajdid, zemren, même le barcode-nni zemren ad xedmen bla ma déplacer akk par internet. La JSK, neɣ xedmen wid i yeskelfen lecɣal-agi, par internet, tzemreḍ ad t-id-taɣeḍ, tzemreḍ ad t-id-taɣeḍ, oui. Tfehmeḍ? Ça peut, oui. Parce que le code barre d acu, il suffit kan ad t-id-printiḍ, ad iɛeddi. Absolument, oui. Parce que mi yewweḍ tewwurt, d scanner, scanning. Scanning kan, dayen, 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 il ne peut pas être utilisé. Voilà. Exact. D'ailleurs, gma, mi d-yewwi tikin-nni, i k-tent-xedmeɣ deg Facebook, neɣ zemren ad k-takren. S lbarcode-nni, ad tefren la photo-nni, ad k-ikren lbarcode-nni. Parce que nekk d ṣṣeḥ. Absolument. Tfehmeḍ? C'est ça, c'est ça. Les barcodes-agi, chaque yiwen mxalaf, mgarad ɣef wayeḍ. Akkagi daɣen, d tikkelt lɛali d tajdidt. Oui, oui. Oui, oui. Tfehmeḍ? Balak ça viendra zdat. Il y a beaucoup de solutions, Dda Muḥend. Même l'opérateur-agi sponsor n JSK Ooredoo, il peut, yezmer ad izenz les tickets n JSK, parce que, tfehmeḍ? Oui. Am ccɣel, ma tecfiḍ les résultats n lbak a Dda Muḥend. Anwi ten-yettferriqen akk d Mobilis. Oui. D'une seule journée, ad ixdem, ad iferq akk ayen. Donc, les tickets, ssalit mliḥ, mliḥ. Tfehmeḍ? Chaque yiwen ad yenskri, ad ixelleṣ, ad iruḥ Ooredoo, ad ixelleṣ, ad d-yawi ticket n JSK, ilɛa si Ooredoo, ilɛa si JSK. Oui, oui. Donc, tfehmeḍ, yerna akkagi, ilaq ad tavansi cṭaḥ JSK. Inchallah, inchallah ar zdat. Inchallah ar zdat, ça va avancer quand même, quand même, ça avance cwiya, mais c'est long, aṭas iɛegguren, c'est pas facile, hein. Avec la situation n tmurt-nneɣ, avec un, c'est un vrai problème. Voilà. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ, ila ttwaya, ila ttwaya, ila ttwaya mliḥ, mliḥ. Gar tamawt neɣ ẓriɣ à peu près les choses, tfehmeḍ. Déjà, ma tettwaliḍ anda i nella, akken la tura, tfehmeḍ, d amecwar d lḥedd déjà, akken tella zik JSK tura, tfehmeḍ. Oui, absolument. Donc, neḍmeɛ mi ara d-xedmen résultat s ṣṣfa, ncallah, ad d-awin agmuḍ lɛali. Ncallah. Ad ɣ-ttferḥen. Mais daɣen, tella lḥaǧa, ẓriɣ, ruḥ ama Tizi Uzzu. Ruḥ 2 semaines de ça, ruḥ la boutique officielle la JSK, ruḥ teɣleq. J'étais très déçu. Ah oui. Un t-shirt officiel la JSK, mais apparemment, ur d-yeffiɣ ara. Après, nnan-as kra, nnan-as ur yettrusun akka tura, mais pas officiel. Mais mazal ur d-yeffiɣ ara l'officiel. Mazal. La JSK, ẓriɣ ma tesɛiḍ kra umaynut ɣef ccɣel-agi, neɣ xaṭi? Aṭas les projets mazal ur lḥan ara zdat, parce que llan d iɛekkiren, llan d, c'est à cause de ça, hein. Donc, yenna-yak akkenni, awi, xud ma ɛṭak Allah s taɛrabt, c'est-à-dire, awi ayen k-yekteb kan Rebbi, akka, d taswiɛt i d-yennan akkagi. Twalaḍ, kan a Dda Muḥ. Lḥala n tmurt-nneɣ, donc, voilà, ça, ncallah ar zdat, ncallah ad qeɛdent tlufa, doucement, doucement mais sûrement. Voilà. Ssarameɣ, non, actagi tura, tsemma ad d-yas trop tard, i qqaren akken, trop tard. Vraiment, le fait qu'on est dans, sur la direction de la bonne, donc, ils arrivent, vraiment, absolument. Acu kan, teqqareḍ akka, llan iɛekkuren akka, même la situation politique n tmurt, voilà, vraiment, ur tsaɛed ara, vraiment. Ur tsaɛed ara, twalaḍ l'économie cwiya, aṭas n leḥwayeǧ. Exact, exact. Ncallah ar zdat. On espère, parce que, voilà, aql-aɣ cwiya, cwiya kan ad naweḍ ar, oui. C'est le professionnalisme-agi, d'ailleurs, ma matalan heddren ussan-agi, qqaren daɣen professionnalisme, ad tɛawden première division, deuxième division. De toute façon, twalaḍ amek, football algérien, ccɣel poulailler. Ad d-awin, ad d-awin, ad kksen, ad d-awin, fehmeɣ kra. Y a pas de stabilité. Atan diɣen iẓeṭṭ-ci, yewwi-d un autre projet, ad nɛiwed akka, nxeddem akka. Leɛjayeb. Au lieu de laisser un projet, ad ikemmel, il faut forcer les choses ad lḥunt. Mais atan diɣen, yenna-yak waqila ad xedmen un championnat 22 neɣ 20 clubs neɣ 24 clubs, zeɛma professionnel. Umbeɛd ad uɣalen ar système-nni la région, centre est, centre ouest, deux régions waqila. Voilà. C'est malheureux, c'est malheureux, ccɣel, ur tfehmeḍ ara, ur tfehmeḍ kra, ma tfehmeḍ kra. Kul yiwen ixeddem les calculs-ines. Kul yiwen ixeddem les calculs. Kul yiwen ixeddem leḥsabat-is, les programmes-ines i tmurt-nneɣ. Dda Muḥend, nekk d supporter n la JSK, mi ttmenniɣ akk ad ilin les clubs stables, ad ilin, ttmenniɣ akk les clubs algériens ad ilin stables. Iwacu, ayɣer? Axaṭer ma les équipes ǧehdent, tufraḍ gar-asen, ad teǧhideḍ sur le continent, sur le plan continental, tu vois. Oui. Ih, ur tezmireḍ ara, par exemple, ad tleɛbeḍ akked l'équipe, ad tleɛbeḍ akked Lḥarac, neɣ ad tleɛbeḍ akked les équipes-agi sufrin, donc, même ad tivaluiḍ ara, ur tezmireḍ ara ad tettimɣureḍ gar-asen. Bah oui. Tfehmeḍ? Aṭas i s-yeqqaren, par exemple, Lmuludya. Lmuludya, la, ad asen-tefkeḍ les milliards de dollars, ur tterricen ara, xaṭer les clubs nniḍen akk en faillite akk i llan. Bac tagi ilaq le championnat, ilaq nitni ttxemmimen kan ar kra les équipes, atta d Qsenṭina, atta d Lmuludya, atta akken tin amek. Donc, netta ilaq ad ilint ad iǧedded akk les équipes-agi, ma mbeɛd ugar-as, ad d-ufrar tin iǧehden, tin ad d-yawin les titres sur le continent africain, vraiment. Absolument. Ad d-fkeɣ kan amedya, le PSG, ad teẓreḍ acḥal ttdépensin de l'argent, c'est vraiment. Mais sur le continent européen, zemren ara, xaṭer nitni dayen nɣan la compétition dans le championnat n Fransa. Oui. D acu-tagi tura, d acu-tagi tura, netta, ur iḥemmel ara ad tleɛb JSK, ad terbeḥ un match facile akka contre les équipes-agi, soi-disant, CRB, neɣ l'USMA, neɣ Lmuludya, neɣ l'MCO. Toujours ad tili cwiya la compétition, ad tili, nekkni ẓriḍ amek, ka championnat wihin, série wihin, sub wihin. Oui. D acu-tagi yeǧǧan, akka. Tanemmirt-ik. Tanemmirt a Muḥ, tanemmirt. Afud igerrzen. Merci. Ṣaḥa, merci. Muḥend neɣ Muḥ i d-isawel, voilà. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tawim, aql-aɣ nessaweḍ ssaɛa d nnefs, nezmer ad neḥbes kan akka dagi tadwilt-nneɣ, newwi-d l'essentiel. Mazal ad wen-id-nesɛeddi une vidéo anda d-yewwi awal Mass Nassim Ben Ɛebderreḥman ɣef la JSK en général, ad nesteqsa-t-id, donc ad d-nawi fell-as. I newweḍ-d ɣer taggara n tedwilt-nneɣ, ad ken-ǧǧeɣ di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ di tedwilin i d-iteddun, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.